Kada tinan ami simu revista Lafaek dala tolu. Revista Lafaek Prima no Lafaek ba Komunidade. Lafaek Prima mai ami no Lafaek ba Komunidade ba ami-nia inan-aman. Husi revista ne'e vantajen ne'e boot tebes ba alunu sira, mós ba iha uma. Alunu sira, sira iha revista ne'e laran, iha dixiplina saúde, matemátika, siénsia naturál, siénsia sosiál. Ha'u aprende husi revista kona-ba matéria matemátika, saúde. Iha saúde ha'u aprende kona-ba ema nia isin-lolon, tesi liman-kukun. Iha matemátika ha'u aprende kona-ba divizaun, mais no menus. Ba ha'u husi revista Lafaek ne'e, iha vantajen boot ba labarik sira primeiru siklu, tanba iha laran iha istória barak, ne'e duni sira bele bá uma, soletra iha ne'ebá. Depois to'o tempu hanesan ami tempu biblioteka. Lee nian ne'e, ami bele uza revista Lafaek sai hanesan be livru ka. Dalan ida ba sira para sira bele lee ho di'ak. Depois iha mós numerasia, iha laran iha hotu. Ba labarik balu dala ruma sira temi númeru la loos, entaun iha revista Lafaek ne'e iha númeru balu iha ne'ebá ne'e. Ajuda sira iha uma hodi hakerek, depois lee. Husi revista Lafaek ne'e husi ba manorin nian, buat barak maka kona-ba hanorin nian, liuliu pedagojia, iha ne'ebá ne'e iha ona planu lisaun ba kada matéria. Be halo fasil liután para atu nune'e bele lori alunu sira ba komprende di'ak liután. Iha revista ne'e laran, hatudu ka ou fó ba labarik sira, sira koñese be situs-situs be hanesan turístiku nian ka iha Timor laran ne'e sira bele hatene. Tanba uluk, revista sira uluk ne'e fó sai de'it situs sira ne'e, mas naran ne'e la tau, mas agora kompletu liu. Por ezemplu, tau hanesan be Tiris ka ne'e, tau kedas nia naran, munisípiu ida-ne'e, ne'e fasilita tebetebes ba labarik sira. Kona-ba agrikultura nian. Sira aprende, iha uma sira bele pratika, ami-nia eskola mós be iha, ami bele pratika sira, iha revista ne'e laran mós iha, iha konteúdu balu iha kurríkulu laran mós iha.